Okey, pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-24. Okey, pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-24. Pada hari ini sidang Injil Borneo akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-20 ke-24. Okey. Iaitu Ribka dipinang bagi Ishak. Okey. Pada firman Tuhan pertama, adapun Abraham telah tua dan lanjut umurnya serta diberkati Tuhan dalam segala hal. Okey, firman kedua berkatalah Abraham kepada hambanya yang paling tua dalam rumahnya yang menjadi kuasa atas segala kepunyaannya. Katanya, baiklah, letakkan tanganmu di atas pangkal pehaku, supaya aku mengambil sumpahmu demi Tuhan Allah yang mempunyai langit dan yang mempunyai bumi, bahawa engkau tidak akan mengambil untuk anakku seorang isteri dari antara perempuan Kanaan yang di antaranya aku diam. Tetapi engkau harus pergi ke negeriku dan kepada sanak saudaraku untuk mengambil seorang isteri bagi Ishak anakku. Lalu berkatalah hambanya itu kepadanya, mungkin perempuan itu tidak suka mengikuti aku ke negeri ini. Haruskah aku membawa anakmu itu kembali ke negeri di mana tuanku keluar? Okey, tetapi Abraham berkata kepadanya, awas, jangan kau bawa anakku itu kembali ke sana. Tuhan Allah yang mempunyai langit yang telah memanggil aku dari rumah ayahku serta dari negeri sanak saudaraku, dan yang telah berfirman kepadaku serta yang bersumpah kepadaku demikian, kepada keturunanmu lah akan kuberikan negeri ini. Dialah yang juga akan mengutus malaikatnya berjalan di depanmu sehingga engkau dapat mengambil seorang isteri dari sana untuk anakku. Tetapi jika perempuan itu tidak mahu mengikuti engkau, maka lepaslah engkau dari sumpahmu kepadaku ini. Hanya saja janganlah anakku itu kau bawa kembali ke sana. Lalu hamba itu meletakkan tangannya di bawah pangkal peha Abraham tuannya dan bersumpah kepadanya tentang hal itu. Kemudian hamba itu mengambil 10 ekor dari unta tuannya dan pergi dengan membawa berbagai-bagai barang berharga kepunyaan tuannya. Demikianlah ia berangkat menuju Aram, Mesopotamia, ke kota Nahor. Di sana disuruhnya unta itu berhenti di luar kota di dekat suatu sumur pada waktu petang hari, waktu perempuan keluar untuk menimba air. Lalu berkatalah ia, Tuhan Allah tuanku Abraham, buatlah kiranya tercapai tujuanku pada hari ini. Tunjukkanlah kasih setiamu dengan tuanku Abraham. Di sini aku berdiri di dekat mata air dan anak-anak perempuan penduduk kota ini datang keluar untuk menimba air. Kiranya terjadi beginilah, anak gadis, kepada siapa aku berkata, tolong miringkan buyungmu itu supaya aku minum. Dan yang menjawab, minumlah. Dan unta-unta yang juga akan kuberi minum, dialah kiranya yang kau tentukan bagi hambamu Ishak. Maka dengan begitu akan ku ketahui bahawa engkau telah menunjukkan kasih setiamu kepada tuanku itu. Setelah ia selesai berkata, maka datanglah Ribka yang lahir bagi Betuel, anak-anak lelaki Milka, isterinya Nahor, dan saudara Abraham, buyungnya dibawa di atas bahunya. Anak gadis itu sangat cantik parasnya sehingga perawan belum pernah bersetubuh dengan laki-laki. Ia turun ke mata air itu dengan mengisi buyungnya, lalu kembali naik. Kemudian berlarilah hamba itu mendapatkannya serta berkata, tolong beri aku minum air sedikit dari buyungmu itu. Jawabnya, minumlah Tuan. Maka segeralah diturunkannya buyungnya itu ke tangannya serta diberinya. Dia minum. Setelah ia selesai memberi hamba itu minum, berkatalah ia, baiklah, untuk unta-untamu juga kutimba air sampai semuanya puas minum. Kemudian segeralah dituangnya air yang buyungnya itu ke dalam palungan, lalu berlarilah ia sekali lagi ke sumur untuk menimba air, dan ditimbakannya lah untuk semua unta orang itu. Dan orang itu mengamatinya dengan berdiam diri untuk mengetahui apakah Tuhan membuat perjalanannya berhasil atau tidak. Apakah Tuhan membuat offering or trading or sacrificing ataupun tidak. Setelah unta-unta itu puas minum, maka orang itu mengambil anting-anting emas yang setengah shikal beratnya dan sepasang gelang tangan yang 10 shikal emas beratnya. Serta berkata, anak siapakah engkau? Baiklah, katakanlah kepadaku, adakah di rumah ayahmu tempat bermalam bagimu?
Lalu jawabnya kepadanya, ayahku Batuel, anak mereka yang melahirkan bagi Nahor. Lagi kata gadis itu, baik jerami, baik makanan unta banyak pada kami, tempat bermalam pun ada. Lalu berlututlah orang itu dan sujud menyembah Tuhan, serta berkata, terpujilah Tuhan, Allah tuanku Abraham yang tidak menarik kembali kasihnya dan setia dari tuanku itu, dan Tuhan telah menuntun aku di jalan ke rumah saudara-saudaraku tuanku ini. Berlarilah gadis itu pergi menceritakan kejadian itu ke rumah ibunya. Ribka mempunyai saudara laki-laki namanya Laban. Laban berlari keluar mendapatkan orang itu ke mata air tadi. Sesudah dilihatnya anting-anting itu dan gelang pada tangan saudaranya, dan sesudah didengarnya perkataan Ribka saudaranya yang berbunyi, begitulah dikatakan orang itu kepadaku, ia mendapatkan orang itu yang masih berdiri di samping unta-untanya di dekat mata air itu, dan berkata, marilah engkau yang diberkati Tuhan, mengapa engkau berdiri di luar padahal telah kusediakan rumah bagimu dan juga tempat untuk unta-untamu. Masukkanlah orang itu ke dalam rumah, ditanggalkanlah pelana unta-unta, diberikan jerami dan makanan kepada unta-unta itu, lalu dibawa air pembasuh kaki untuk orang itu dan orang-orang yang bersama-sama dengan dia. Tetapi ketika dihidangkan makanan di depannya, berkatalah orang itu, aku tidak akan makan sebelum ku sampaikan pesan yang ku bawa ini. Jawab Laban, silakan. Lalu berkatalah ia, aku ni hamba Abraham, Tuhan sangat memberkati tuanku sehingga ia telah menjadi kaya. Tuhan telah memberikan kepadanya kambing domba dan lembu sapi, emas dan perak, budak-budak laki-laki dan perempuan, unta dan keledai. Dan Sarah, isteri tuanku itu sesudah tua telah melahirkan anak laki-laki bagi tuanku itu. Kepada anaknya itu telah diberikan tuanku segala harta miliknya. Tuanku itu telah mengambil sumpahku, engkau tidak akan mengambil untuk anakku seorang isteri dari antara perempuan Kanaan yang negerinya kudiami ini. Tapi engkau harus pergi ke rumah ayahku dan kepada kaumku untuk mengambil seorang isteri bagi anakku. Jawabku kepada tuanku itu, mungkin perempuan itu tidak mahu mengikut aku. Tetapi katanya kepadaku, Tuhan yang di hadapannya aku hidup dan mengutus malaikatnya menyertai engkau, dan aku akan buat perjalananmu berhasil sehingga engkau akan mengambil bagi anakku seorang isteri dari kaumku dan dari rumah ayahku. Barulah engkau lepas dari sumpahmu kepadaku. Jika engkau sampai kepada kaumku dan mereka tidak memberikan perempuan itu kepadamu, dan hanya dalam hal itu engkau lepas dari sumpahmu kepadaku, dan hari ini aku sampai ke mata air tadi, lalu kataku, Tuhan Allah tuanku Abraham, sudilah engkau sekiranya membuat hasil perjalanan yang kutempuh ini. Di sini aku berdiri di dekat mata air ini, kiranya terjadi begini. Apabila seorang gadis datang keluar untuk menimba air dan aku berbuat kepadanya, tolong berikan aku minum air sedikit dari buyungmu itu. Dan ia menjawab, minumlah. Dan untuk unta-untamu juga yang kutimba air, dan dialah sekiranya isteri yang telah Tuhan tentukan bagi anak tuanku itu. Okey. Belum lagi aku habis berkata dalam hatiku, Ribka yang telah datang membawa buyung di atas bahunya dan turun ke mata air lalu menimba air. Kataku kepadanya, tolong berikan aku minum. Segeralah ia menurunkan buyung itu dari atas bahunya serta berkata, minumlah dan unta-untamu juga akan kuberi minum. Lalu aku minum dan unta-untamu juga diberinya minum. Sesudah itu aku bertanya kepada anak, siapakah engkau? Jawabnya, ayahku Batuel, anak Nahor yang dilahirkan Milka. Lalu aku mengenakan anting-anting pada hidungnya dan gelang pada tangannya. Kemudian berlututlah aku dan sujud menyembah Tuhan serta memuji Tuhan, Allah tuanku Abraham yang telah menuntun aku di jalan benar untuk mengambil anak perempuan saudara tuanku ini bagi anaknya. Jadi sekarang apabila kamu mahu menunjukkan kasih dan setia kepada tuanku itu, beritahukanlah kepadaku, dan jika tidak, beritahukanlah juga kepadaku supaya aku tahu entah berpaling ke kanan
ataupun ke kiri. Lalu Laban dan Rabatul menjawab, semuanya ini datangnya dari Tuhan. Okey, kamu tidak dapat mengatakan kepadamu baik atau buruknya. Lihat, Ribka ada di depanmu, bawalah dia dan pergilah supaya ia menjadi isteri anakmu itu, isteri anak tuanmu, seperti yang difirmankan Tuhan. Ketika hamba Abraham itu mendengar perkataan mereka, sujudlah ia sampai ke tanah menyembah Tuhan. Kemudian hamba itu mengeluarkan perhiasan emas dan perak serta pakaian kebesaran dan memberikan semuanya itu kepada Ribka. Juga kepada saudaranya dan kepada ibunya diberikan pemberian yang indah-indah. Sesudah itu makan dan minumlah mereka dan ia dan orang-orang yang bersama-sama dengan dia, dan mereka bermalam di situ. Paginya sesudah mereka bangun, berkatalah hamba itu, Lepaslah aku pulang kepada tuanku. Tetapi saudara Ribka berkata serta ibunya juga, biarkanlah anak gadis itu tinggal kepada kami biarkanlah anak gadis itu tinggal pada kami barang 10 hari lagi, kemudian bolehlah engkau pergi. Tetapi jawabnya kepada mereka, janganlah tahan aku, sedang Tuhan telah membuat perjalananku berhasil. Lepaslah aku supaya aku pulang kepada tuanku. Kata mereka, baiklah, kita panggil anak gadis itu dan menanyakan kepadanya sendiri. Lalu mereka memanggil Ribka dan berkata kepadanya, maukah engkau pergi beserta orang ini? Jawabnya, mau. Maka Ribka, saudara mereka itu dan enam pengasuhnya beserta hamba Abraham dan orang-orang yang dibiarkan mereka pergi. Dan mereka memberkati Ribka. Kata mereka kepadanya, saudara kami, moga-moga engkau menjadi beribu-ribu laksa, dan moga-moga keturunanmu menduduki kota-kota musuhnya. Lalu berkemaslah Ribka beserta hamba-hambanya perempuan, dan mereka naik unta mengikuti orang itu. Demikianlah hamba itu membawa Ribka lalu berjalan pulang. Okay. Adapun Ishak telah datang dari arah sumur Lahai Roi. Ia tinggal di tanah Negab. Menjelang senja, Ishak sedang keluar untuk berjalan-jalan di padang. Ia melayangkan pandangnya, maka dilihatnya ada unta-unta datang. Ribka juga melayangkan pandangannya dan ketika dilihatnya Ishak, turunlah ia dari untanya. Katanya kepada hambanya itu, siapakah laki-laki itu yang berjalan dari padang ke arah kita? Jawab hamba itu, dialah tuanku itu. Lalu Ribka mengambil telekungnya dan bertelekunglah ia. Kemudian hamba itu menceritakan kepada Ishak segala yang dilakukannya. Lalu Ishak membawa Ribka ke dalam kemah Sarah, isterinya, dan mengambil dia menjadi isterinya. Ishak mencintainya dan kemudian ia dihiburkan setelah ibunya meninggal dunia. Begitulah tentang fasa kejadian yang ke-24. Okay. Fasa kejadian yang ke-24 mempunyai 67 ayat firman Tuhan. Okay, 67 ayat firman Tuhan. 67 ayat firman Tuhan. What I can see that 750 maybe. Yeah, that's true. Okay. Because kerana Tuhan itu maha melihat. Tuhan itu maha mengetahui. Okay. Jadi begitulah tentang kejadian 24. Disebabnya Genesis on chapter 24. Alright, 24. Semoga Tuhan sentiasa menyayangi dan memberkati kita semua. Amen.